It reint bûten. Marten de Mûs en Sikke de Spin dogge dêrom in spultsje yn 'e hûs. Sikke sil no mei in blynkape op fan allegearre foarwerpen riede wat it is. Klear! Wat no, Sikke? Ik stek de poaten troch de gatten en wat fiel ik? It is lang en en ja, it hat stikeltsjes. It is. Stikelbaarch? Nee, it it is in toskeboarsel. Wat knap, Sikke, datst it samar field hast. De toskeboarsel mei út de doaze wei. Sikke giet fierder. Eh, in, eh, in, in baltsje. Ja! It baltsje is maklik fansels. Dan pakt er wer wat oars. It is kâld en lang en tin. Oan 'e ein is it grutter. Sikke fielt en tinkt djip nei. Wat soe dat no wêze? Ehm, eh, ik, ik, ik wit it net, Marten. Nee, nee. Kinst de doar der mei op slot dwaan? Oh, no wit ik it al. In sleutel. Ja, in kaai. In kaai. Marten fynt it in hiel aardich spultsje. Efkes letter mei hy de teedoek foar har en fiele wat Sikke yn 'e doaze dien hat. Sikke fynt in sêfte sjaal fan Marten. Hup, de doaze yn. En in stikje tsiis, in leppeltsje en in glêzen knikkert. Mei ik hast riede en fiele, Sikke? Nee, nee, noch even wachtsje, Marten. Ik moat noch ien ding ha. Oh, noch ien ding? Oh, oh. Sikke stiet foar it oanrjocht en docht in kastke iepen. Ynienen laket er stikem. Syn eachjes glinsterje ûndogens. Hiel foarsichtich pakt er in pot út it kastke en docht it lid derôf. De iepen pot mei giel spul deryn komt yn 'e doaze by it oare guod. Ik bin klear, Marten. Meist no wol yn de doaze fiele. Marten stekt de mûzepoatsjes troch in gat en fielt om him hinne. Mar wat is dat no? Wat, wat, wat fielt er dêr? It klibet en plakt oan alle kanten. Jakkes! Gau lûkt er de poatsjes werom út de doaze. Hy faget dêrmei lâns de snút as er de teedoek ôfdwaan wol. Jakkes! No kleeft syn snút ek al. Hy snúft en priuwt en dan. Fan alle spinnen oan in triedsje! Oh, it is sjerp! Do, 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 Sikke! Do hast sjerp yn 'e doaze dien! Oh, wachtsje, wachtsje! Sil ik dy even kleve litte? Kom! Sikke is sa slop fan laitsjen dat er neat dwaan kin as Marten syn noas ek ûnder de sjerp smat. Efkes letter sitte se der alle twa ûnder. Se plakke en kleve oan alle kanten. In grapke, Marten, in lyts grapke. Ja, moaie grap, hear. No, Sikke, no moatte wy ek noch yn bad. En efkes letter sitte de twa sjerpbargen yn bad. Se fermeitsje har poerbêst yn it waarme wetter. Marten fielt him wer tige fleurich. En ferfele? Nee hear, dat is der no net mear by. Moarn is Marten de Mûs der wer mei in nij avontoer. No mar lekker sliepe, oant moarn!